Bonjour les petits amis, aujourd'hui je vais vous lire cette histoire. Qui y a-t-il dans ta couche de Guido Van Geneschten. Voici bébé souris. Bébé souris est incroyablement curieuse. Elle se pose des questions sur tout et veut tout explorer. Elle inspecte chaque trou sur son chemin. Elle examine chaque pot, chaque bouteille. Bébé Souris met vraiment son nez partout. Lorsqu'elle rencontre Bébé Lapin, elle lui demande donc aussitôt Dis-moi, Bébé Lapin, qu'y a-t-il dans ta couche Approche et regarde. Répond simplement bébé lapin. Une, deux, trois, quatre, cinq, six, sept petites crottes, s'exclame bébé souris. Elle aperçoit ensuite bébé chèvre. Dis-moi, bébé chèvre, qu'y a-t-il dans ta couche? Regarde si tu veux, répond bébé chèvre. En levant les pattes pour faciliter l'examen. <laughs> C'est bien ce que je pensais, rigole bébé souris. Tout plein de crottes de bique. Puis elle demande à bébé chien Dis-moi, bébé chien, qu'y a-t-il dans ta couche Je un œil, répond bébé chien en riant. Berk Un vrai caca de chien s'écrie Bébé Souris. Elle poursuit son enquête auprès de Bébé Vache. Dis-moi, Bébé Vache, qu'y a-t-il dans ta couche Tu peux regarder répond poliment Bébé Vache. Une énorme bouse J'aurais dû m'en douter Murmure bébé souris. Bonjour bébé cheval, lance-t-elle plus tard. Dis-moi, qu'y a-t-il dans ta couche Viens voir, répond bébé cheval, quelque peu surpris. Trois jolis crottins, tout beaux, tout ronds. S'émerveille bébé souris. Finalement, elle interroge bébé cochon. Dis-moi, bébé cochon, qu'y a-t-il dans ta couche Euh. Eh bien, voilà répond bébé cochon, le rose aux joues. Quelle crotte Comme elle sent fort déclare bébé souris en reniflant. Maintenant, s'écrie en chœur, bébé lapin, bébé chef, bébé chien, bébé vache, bébé cheval et bébé cochon, c'est à ton tour de répondre bébé souris. Qu'y a-t-il dans ta couche Approchez, répond bébé souris, toute fière. Oh Mais il n'y a rien dans ta couche Comment est-ce possible Moi explique bébé souris, c'est sur le pot que je fais mes besoins. Sur le pot Ayons tous fini la couche et à chacun sa crotte sur son pot. Le bruit s'est enfui et mon histoire est finie. Au revoir les petits amis.